Sjelo rano mironosici tečaku ko grobu tvojemu ridajušija, no prestaknim angeli rečeri danija vremja prestane plačite, voskresenije že apostolom recite. Blagosloven jesi Gospodin, Nauči mja opravdanje Tvoje, mironosici željni smiri prišeći jako grobu Tvojemu spaseni dahu. Angelže knjig reče glagolja što s mrtvimi živago pomišljajete, jako Bog voskrese od groba. slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, poklonim se Otcu i Jego Sinovi i Svjatomu Duhu.